So karon na atong challenge mo na sa siya ang pronunciation challenge, ha? So inyo rang kuan tag ano kung saan siya pag pronounce. Ma'am, labak ko yung clue. Wala ni siya kluhay. Okay. So karon unahon nako si Bayot. Ito ba yun? Pero Una ka pirmi kay bright biya ka. Dara. Unsaon na siya pag pronounce. Ipakita ha, ipakita dayon inyo din ko nun. Okay. Di magugi. Ha? Unsa? Di magugi. Di magugwe, wrong. Usa. Silent. Si silent. Ikaw diha. Oh. Imagog. Ha? Imagog. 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 Wrong. Ano duha? Hata kami kung check na. Hindi, kaya itong klaruhan ninyong kuan. Di gugwe. Wrong! Tolo. Next, Eloy. Emage. Emage. Usa. Dumenge. Domingue. Wrong duha. Dumenge. Kabalas Domingo, ma'am. Domingue. Dumeng. Wrong! Tolo. Ano na do man na? Boy lihang. Do silent off. Dimage. Wrong. Usa. Dimeg. Duha. Ato bang dire. Mag side view man ka magpaibog ka na imong ilong. Dimage. Wrong, tolo. Ako, ma'am. Okay. Magugwe. Usa. Silent D man. Bakit naman? Mgueg. Wrong, tolo. Aduha. Imguig. Digweg. Tolo. Eloy. Damage. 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 Usa. Damage. Magugi. Duha. Dimagwe. Tolo. Boy lihang. Dimage. Uy, klo, ma'am. Tapos na lang. Wait, luhay para fair. Imigi. Wrong, usa. Dimagogs. Ha? Dimagogs. Dimagoj. Duha. Duha. Ala. Ala, pitapit. Duha. Imagogs. Tolo. Image. Image. Wrong, usa. Dali, usa. Dali, image. Image. Imagwe. Duha. Dimagugwe. Tolo. Eloy, Eloy. Imagwe. Usa. Imagugwe. Ha? Imagugwe. Duha. Ala. Imawe. Wrong, tolo. Bulihang. Dimage. Ha? Dimage. Dimige. Usa. Dimagoj. Dimagage. Dimagij. Duha. Dimagoj. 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 Tolo. Tari, ma'am. Paso, ma'am. Ha? Pas lang. Tari, ma'am. Tamam. Dimagog. Dimagog. Dimagog ra? Dimagog. Dimagog. Next. Yang. Bayot. Patay diha eh. Dimagog. Kane. Okay. Colloquialism. Ha? Colloquialism. Wrong. Usa. Colloquialism. Colloquialism. Ha? Colloquialism. Colloquialism. Duha. Colloquialism. Wrong. Wrong, tolo. Eloy. Colloquialism. Usa. Colloquialism. Ha? Colloquialism. Ha? Colloquialism. Kolokwa? Duha. Colloquialism. Wrong. Colloquialism.
Tolo. Kulo sa? Okay. Boylihang. Colloquialism. Ha? Colloquialism. Colloquialism. Usa. Colloquialism. Duha. Colloquialism. Tolo. Colloquialism. Usa. Balik po niya. Sakto ng lism, ma'am. Ha? Sakto ng lism. Sakto ng lism. Ang kya. Secret. Colloquialism. Colloquialism. Duha. Colloquialism. Tolo. Pass pa man? Pass. Ayun sa. Ay. Colloquialism. Ha? Colloquialism. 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 Correct! Pag awat kay 1,000 pesos. Colloquialism. Colloquialism. Next. Boylihang. Colloquialism. Kana. Conscientious. Conscientious. Wrong. Conscientious wrong. Usa. Conscientious. Duha. Conscientious. Ha? Conscientious. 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 Wrong. Tolo. Okay, bayot. conscientious. Ha? Conscientious. Conscientious? Oh, Con? conscientious. Conscientious. Con? Conscientious. Conscien? Shush. Correct! 1,000! Conscientious. Oh. Next. Yung bili mo kwarta. Eloy. Conscientious. Dili to konsayan. Conscientious. No kuching. Accumulate. Ay, Okay. accumulate. Accumulate. Usa. Accumulate. Accumulate. Ha? Accumulate. Accumulate. Correct! Accumulate. 1,000 Another pesos. Accumulate. Accommodate. Bili mo kwarta. Next. Tapos yung siya mamoy. Ha? Yung Oh, buli yan. people mo mga ma'am. Boylihang. Tay, kana noon. Ring. Bureaucracy. Ha? Bureaucracy. Wrong. Bureaucracy. Usa. I know that. Og bureaucracy. Wrong. Bureaucracy. Wrong. Duha. Bureaucracy. Tolo. Bureaucracy. Ha? Bureaucracy. Bureaucracy. Correct! 1,000 pesos. Bilihan. Bureaucracy. Bureaucracy. Next. Eloy. Pantasan. Bilihan mo kwarta. Supersede. Ha? Supersede. Correct! 1,000 pesos. Saan mo? Super seed. Ang wala sabihan ako. Next. Nako, lagi na ako. Bilihang. Quarantine. Charo quarantine. Wrong! Wrong! Arang baya, arang baya. Arang baya. Sabihin mo eh. Quarantine? Ha? Quarantine. Lain na pronounce. Ang sa tayo muna? Quarantine. Quarantine. Ha? Quarantine. Quarantine? Correct! 1,000 pesos. 1,000 rin iso na ni ma'am. Next. Bayot. Rhythm. Ha? Rhythm. Rhythm? Usa. Rhythm bita ni ma? Ha? Rhythm. Usa. Rhythm. Sakto doon, correct. 1,000. Nananistak nani. Next. Eloy. Bili ang piso rekorta. Paro. Ha? Paro. Paro? Usa. Parak. Ay, parok. Duha. Paraw. Paraw? Wrong. Tolo. Paraw. Parwa. Palwa. Say parwa. Parwa. Wrong. Usa. Paro.
Pharaoh. Pharaoh. Duha. Dodol. Parrots. Parrots. Para. Duha. Totolo. Wrong. Bayot. Haraw. Ha? Haraw. Usa. Haraw. Paro. Duha. Paraw. Tolo. Eloy. Parau. Usa. Parau. Si Parao. Parau. Faroe. Faroe. Duha. Faro. Tolo. Wailihang. Parao. Parao. Paraw. Paraw. Yeah. Para mang para. Farah? Farah, anak. Wrong. Para. Wrong. Farah, papa, sakay ko. Ayun. Asam kami. Sa, diha, ngutot mo. Pwede mo na yung kwartaan mo. Hello, ano mo to? Okay. Kita kung stock knowledge nun. Brow. Pharaoh. Faro, duha. Brow. Para. Brow masa brow. Frau? Wrong. Brow. Usa, Eh? Para yo. duha. Gara. Magan ka rin. Last. Alam mo ba? Ha? Alis di ba? Ay, wala pa. Harao. Wrong, tolo. Eloy. Sa klo, ma'am. Ha? Klo. Wala, iklo. Okay. Nana ko ma'am. Nana ko ma'am. Pharaoh. Usa. Silent H na ma'am. Farar. Wrong. Wrong, duha. Paraw. Farah. Wrong. Oh, ini. Wrong. Pass, ma'am, pass. Pass. Ako ma'am. Oh. Paro. Wrong gapon ay. Faro. Wrong. Haraw. Wrong. Pass, ma'am, pass. Pharaoh. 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 Okay, last. Huge. Ha? Huge. Ah, muna, Correct! ma'am. 1,000 pesos. Gusto mo yung ako, test